teie poolt ka täna astusammuke natuke ja teie poolt ka tegelikult täna kõva võitlus alustasite tegelikult päris hästi saite selle kiire värava kätte mis ütleksid mille toel see värav tuli tulite lihtsalt võib-olla hea energiaga peale või vastane võib-olla natukene magas ka ja kindlasti puhkus ka kindlasti aitas kaasa et saime ilusti puhata ja uue hooga tulla Aga teil ka täna tegelikult päris võib-olla sellised võib-olla ootamatum koosseis, et teil ka seal natukene vigastusi ja pidite korralikult vangerdama, et eks kapten Maive Jürman mängis seal lõpuks äärekaitses, sina keskaitses, kui harjumata võib-olla see teie jaoks oli? Kindlasti see mõjutas mingil määral, aga alguses me saime väga hästi hakkama, et kahjuks ei pidanud vastu, aga lootust on. No mis sa arvad, kas tuligi see ära kukkumine võib-olla väsimuse pealt? Või selle pealt, et võib-olla eksperimenteerisite nende vahetuste ja mängetega? Ei oska täpselt öelda, aga kindlasti vahetused mõjutsid, et tuli ka vigastus. Ja meie kiire värav ka oli ootamatu meie oksega samas pani pinge peale. No jah, see lõite ikkagi kaks väravat. See on, ma arvan, see asi, mille te tänasest mängust positiivsena ju kaasa võtate. Jah. Olgu nii, aitäh sulle edu naiskonnale. Aitäh.